Tip-tip-top, j'ai vu la musique qui tombe en gouttes sur les traits et les bois. Je connais même les natifs qui la recueillent et la boivent. Tip-tip-top, écoutez la pluie qui sait bercer le sommeil des enfants. Tip-tip-top, regardez la pluie dans les couleurs d'arc-en-ciel triomphant. Bonjour, voici l'histoire de Bambi, d'après le film de Walt Disney. Vous pourrez la suivre dans votre livre d'images et vous saurez que vous devez tourner la page lorsque vous entendrez cette petite clochette. Et maintenant, commençons. L'histoire de Bambi commence dans la plus belle des forêts que vous puissiez imaginer. Le petit faon naquit bien à l'abri dans une clairière au milieu d'un fourré. Justement, la nuit s'achevait et le vieux père hibou clignait des yeux lorsque la pie vint lui annoncer le grand événement, la naissance du jeune prince. Évidemment, je me dois d'aller le saluer, ainsi que madame sa mère. Sincères félicitations, il est superbe. Et peut-on savoir, madame, quel nom vous lui avez choisi? Je l'appellerai Bambi. Les animaux de la forêt se dépêchaient d'atteindre le fourré qui servait de berceau au bébé. On remarquait des familles de cailles et d'écureuils, des légions de papillons, des lapins, parmi lesquels Pampan, le plus farceur de la forêt. Bambi. Bambi? Ah, c'est chouette comme nom. Regardez, Père Hibou, Bambi essaie déjà de se mettre debout. Les premiers pas du prince. Je ne suis qu'un vieil hibou de la vieille école, mais cela me bouleverse. Bambi, mon chéri, fais un effort. Je sais que c'est difficile, mais il le faut. Très vite, Bambi apprit à marcher. Il aimait suivre sa mère dans les sentiers de la forêt. Les arbres se dressaient, immobiles, dans le ciel bleu, et des multitudes de fleurs sortaient de terre, déroulant leurs corolles rouges, blanches et jaunes. C'est ainsi que Bambi fit ses premiers pas libres dans la forêt profonde. Il avait des amis tout au long de ces sentiers forestiers. Les opossums, suspendus aux branches d'un arbre, par leur longue queue, le saluaient d'un « Bonjour, prince Bambi ». Comme Bambi et sa mère atteignaient une petite clairière dans la forêt, ils rencontrèrent Pampan et sa famille. Alors Bambi, tu t'en mêles les pattes? Viens, suis-moi, je vais t'apprendre à bien causer. Ça, c'est un oiseau. Répète. Zo, zo. Un oiseau, deux oiseaux. Répète. Un oiseau, deux oiseaux. Bravo, il a parlé. Bambi sait parler. Lorsqu'il vit un papillon volter à travers le sentier, il s'écria « Encore un oiseau? Encore un oiseau !» Non, Bambi, c'est pas un oiseau, c'est un papillon. Bambi vit alors un bouquet de fleurs jaunes et bondit. Un papillon! Non, Bambi, ce sont des fleurs. Soudain, il recula. Du parterre de fleurs émergeait une petite tête noire avec des yeux brillants. Une fleur! C'est pas une fleur, c'est un sconce. Le jeune prince peut m'appeler Fleur s'il le veut. Cela m'est égal. En fait, cela me plairait même. Bambi fit encore des tas de découvertes. Sa première averse, son premier orage, ses premiers éclairs et coups de tonnerre dans la forêt. Un jour, dans une prairie, Bambi aperçut un autre petit faon. C'est Faline, Bambi. Bonjour, Bambi. Alors, tu ne sais pas répondre? Bonjour. Et Faline le taquina, le provoqua et finit par l'entraîner dans une course folle. Mais soudain, tous s'arrêtèrent net et tournèrent la tête vers la lisière. Les cerfs pénétraient dans la grande prairie. L'un d'eux était plus grand et plus fort que tous les autres. C'était le roi de la forêt, le père de Bambi. Tout à coup, un grand vol de corbeaux et de corneilles obscurcit le ciel. Tous les animaux se mirent à fuir. Bambi fut entraîné à l'abri par ses parents. Maman, que se passe-t-il? Pourquoi tout le monde court? L'homme approchait dans la prairie, Bambi.
Il apporte le danger et la mort avec son long bâton qui claque et lance des flammes. Un jour, tu comprendras, Bambi. Tu sauras tout quand tu seras grand. Puis, un matin, Bambi posa un sabot sur sa première neige. Oh, comme c'est beau. C'est tout blanc et doux. Oh, mais c'est froid. C'est la neige, innocent. Tu veux connaître la glace? Viens jusqu'à l'étang. Regarde, l'eau est solide. On peut marcher dessus. Mais non, mais pas comme ça. Ça glisse, hein? Oh, t'es embêtant. Tu t'embrouilles toujours les pinceaux. Bien sûr, il manque à Bambi l'adresse nécessaire pour évoluer sur la glace. Il reste rarement debout sur ses 4 pattes. L'hiver, c'est long, dit maman. L'hiver était une période difficile pour tous les animaux de la forêt. La nourriture devenait rare. Quelquefois, Bambi et sa mère devaient arracher l'écorce des arbres pour se nourrir. Enfin, au moment où il pensait qu'il ne trouverait plus rien à manger, il y eut un changement dans l'atmosphère. Un pâle soleil filtra à travers les branches nues et l'air devint un peu plus chaud. Tout devenait vert et les feuilles avaient un air frais et sympathique. Le printemps commence avec la première touffe d'herbe fraîche dans la prairie. Approchons-nous. Oh, maman, dis, je la vois. Tu la vois comme moi? Soudain, Bambi leva les yeux. Faline était là, devant lui, qui lui souriait. Bonjour, Bambi. Tu ne te souviens pas de moi? C'est moi, Faline. Faline était maintenant une gracieuse et magnifique biche. Ils s'éloignèrent tous les deux à travers bois. Ils gambadèrent dans la prairie. À la nuit, ils s'en retournèrent au fourré et s'endormirent, l'un contre l'autre. Mais à l'aube, Bambi fut réveillé par un bruit étrange. Qu'est-ce que c'est? Oh, mais que faire? Faline dort encore. Père, que se passe-t-il? C'est l'homme. Suis-moi. Je vais te montrer le camp dans la clairière. Regarde. Tu vois? Cette fois-ci, c'est très grave. Ils sont nombreux. Les hommes sont réunis autour du grand feu. Il faut nous enfoncer au cœur de la forêt. Vite! Faline, Faline! Bambi, où es-tu? Oh, Bambi, j'ai peur. C'est affreux. Au secours! Bambi, les chiens! Les chiens! Ils s'élancèrent, poursuivis par les chiens de chasse dressés par l'homme, dans la forêt qui flambait, où les arbres incandescents s'abattaient dans des gerbes de braise et d'étincelles. Toutes les bêtes essayaient de se réfugier sur les rives des étangs, et c'est au bord de l'eau que Faline rejoignit enfin Bambi et son père. Bambi! Oh, Faline, c'est fini. N'aie plus peur, je suis là. La forêt revivra. La forêt ne doit pas être vaincue par l'homme. Patience, mes enfants. Le grand cerf avait raison. L'année suivante, la forêt calcinée reverdit, et les premières fleurs de trèfle apparurent à la lisière de la grande prairie. Et une nouvelle fois, une rumeur traversa la forêt. Tous les animaux se donnèrent rendez-vous dans le fourré pour contempler Faline qui se reposait. Couché contre son ventre, il y avait 2 petits faons qui venaient de naître. L'un avait les yeux bleus de Faline, l'autre les yeux noisettes de Bambi. Et non loin de là se tenait Bambi, l'heureux père et nouveau roi cerf de la forêt. Un grand amour, c'est le refrain de toute la jeunesse. Le couplet passager sans tendresse, le couplet peut changer. Oui, mais l'amour, c'est le refrain que l'on reprend sans cesse. Jusqu'au jour où c'est la voix qui pèse pour dire le mot fin. Jusqu'au